Učimo se hrvaščina. Tema lekcije: spalnica. Spavača soba. Spalnica. Krevet. Postelja. Jastuk. Blazina. Jastučnica. Prevleka za blazino. Deka. Odeja. Plahta. Rjuha. Madrac. Vzmetnica. Poplun. Prešita odeja. Navlaka za poplun. Prevleka za odejo. Okvir kreveta. Okvir postelje. Uzglavlje. Vzglavje. Nočni ormarič. Nočna omarica. Nočna lempa. Nočna svetilka. Lempa. Svetilka. Budilica. Budilka. Ormar. Garderobna omara. Ugradbeni ormar. Gradna omara. Komoda. Komoda. Ladica. Predal. Ogledalo. Ogledalo. Zavjesa. Zavesa. Žaluzine. Žaluzije. Prostirka. Preproga. Tepih. Itison. Papuče. Copati. Pidžama. Pižama. Vješalica. Obešalnik. Košara za rublje. Koš za perilo. Prekrivač. Posteljno pregrinjalo. Nočno svjetlo. Nočna lučka. Plahta. Madrac. Žaluzine. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna,
Komter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.